E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa jop uwi u bru ya kawi na ki jait pynkhle nasib na lottery wa phær na kiwa phær tam hapoh pyrthai. Wei kam kani ka jait pynkhle nasib toh em ko leh hapoh ka jylla Meghalaya yong i. Ha wa kamtæ ka yi ka kani ka jait pynkhle nasib, wei wa i leh ong iwa toh em ko hapoh ka jylla yong i leh. Tæ ton pait ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i ki wym pu em u dep u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe. Wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Tæ ki paralok waroh, wa nga wa phi hi leh juh sniaw wei juh yoo iwa em bun jait ki khle nasib heini hapoh pyrthai. Wei wat hapoh ka jylla Meghalaya yong i leh em bun jait ki khle nasib wa ki lucky draw, kam ki lucky draw wow yoh da ka phone, da ka poisa, da ka kari wa kiwi kiwi. Tangwa myntu ka sngi ha kani ka khubor kwah u pynsniaw cha phi ya kam katæ ka jait pynkhle nasib wa phær na kiwa phær tam na kiwi ki jait. Wei ya kani ka pynkhle nasib da pam ya ka da uwi u bru, u wa ye i leh u ong u bru wa em bhah tam heini hapoh pyrthai. Neibhah uni u bru ym em kam de u pyrkhat u bhah ka poisa, ne ym em kam de u khih u kreh u. Neibhah kani ka khle nasib wa pam u daw su ne e ko ya u man u tayaw 1000 dollar. Hei wa lada pynkylla i ka cha ka poisa India, da poi ko haduh 82,000 tyngka haduh wa kut i jingim yong u. Namo kat wa dang im u heini ha sla khyndaw pyrthai, u yoh bait u 82,000 tyngka man u tayaw. Uni u bru u wa da tip pyrtuit kam u Robin Riddle u wa yah trok, namo u driver trok, da ong u wa u pynemkam u ya kani ka poisa hei wow su bai lait, bai um, yow chna pynmiat ya i yung wa sah u, wei wow lai chuti cha Saint Lucia yow celebrate ne lehkmen ya ka wedding anniversary yong u. Kani ka jait lottery namo ka pynkhle nasib wa pam uni u bru toh kawa da tip kam ka Oregon Lottery, kawa da pynkhle ha USA. Wei uni u bru da kyndeh u ya kani ka lottery game la 14 snem tam, tangwa ym pu em u pam u ya ka tang chisien leh. Wei ha katu ka 8 tarik yong uni u bnai, u Riddle da pam u ya kani ka lottery namo ka khle nasib, ka wow su ya u da ka cheque kawa 1000 dollar, iwa mut 82,000 tyngka man u tayaw kat wa dang im u. Kamwa da tip iwa ha wa em kiwa pam ticket da ka poisa wa bun, daw chah tax ki chibun chibun kam ka income hi. Tangwa kam kani won ka jait pynkhle nasib wa yoh ki man ka tayaw, ym chah wara ki haduh katæ. Wei lada jia u chah ki leh haduh katwon he u chah ki. Neibhah ka poisa kawa daw yoh u toh 82,000 tyngka man u tayaw. Wei ymtoh kam kiwi ki pynkhle nasib wa yoh du chisien yoh hi. Wei bun na ki khle nasib wa yoh du chisien yoh hi, du katu katni lut wot ko. Lada ka phone leh, du katu katni sih ne wiar wot ko. Lada ka kari leh, hadien katu katni snem sih wot ko. Tangwa kam kani won ka jait pynkhle nasib ym kut ne ym lut de ko yanom rta, kat wa dang im u heini ha sla khyndaw pyrthai. Wei ha wa pam ne yoh da kam kani ka jait pynkhle nasib, ym em kam de u pyrkhat bhah ka poisa, wei ym em kam de leh u li khih li kreh, neibhah man u tayaw ka poisa wa 82,000 tyngka da poi beit ko da ka cheque. Neiliang ka Oregon Lottery Company da ong ko, wa mar ya pam uni u bru ya kani ka khle nasib da ong u I hit it, I hit it, namo da tne da tne. Wei da ong u leh wa u dam noh u u li khih li kreh hadien ar le snem, neibhah da yoh poisa tang u man u tayaw. Wei kamwa da yoo i ha ini i dur wa uni u bru da yoh u ya ka cheque yong ka tayaw wa nyngkong kawa 1000 dollar ha katu ka 10 tarik, kawa da pam khle nasib u ha katu ka 8 tarik. Wei i daw won wa ong iwa kam kani ka jait pynkhle nasib toh em ko hapoh ka jylla yong i. Neibhah kani ka jait pynkhle nasib man ko kawa phær wei kawa ym rap jooh sniaw. Wei kiwa em bhah hi wow pam ya kam kani ka jait pynkhle nasib, ym em kam de u awri ki la hei liang ka poisa ne i khih i kreh waroh chi jingim. Chubo em kani ka khle nasib hapoh ka jylla yong i, wei pam ya ka da ki khynnah khynroo wa dang 18 20 snem yrta, kattæ tæ wow, ym duk de ki wow awri chi jingim.